Bore da, Elisa Gwenlli. Bore da. Heddiw, da ni'n mynd i wneud bwydwr adar. Ar gyfer wneud bwydwr adar, bydd angen rolyn papur toilet, menyn cnau, hadau. Helo, Maggie. Hello, Maggie. Siswr. Diane in the sky. A cortyn. Na. Y cam cyntaf ydy orchuddio tu allan y carfwrdd efo'r menyn cnau. Mam, dwi wedi gorffen. Maggie, wyt ti'n ei llanast? Ynddi, loads. Nesa, rhowch darn o gortyn trwy'r canol ac rhoi cwlwm yn y top. Okay. Hadau y coed. Mae adar yn helpu gario hadau y coed. Dyma rhai o'r adar ddylwn ni edrych amdani. Bon appetit! Dyma fi rhoi ar y brigyn. Yummy! Ta-ta! Bon appetit! Ta-ta! Bon appetit, yda. Bon appetit!